Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mertajam, Pulau Pinang. Sekarang saya tinggal di Kluang Johor. Dan selamat menyertai program baru saya, Dr. Lee's Method Revision. Jadi program sekarang adalah program baru di mana saya buat ulang kaji buku ini yang telah saya terbitkan, dan banyak daripada kamu telah membeli buku ini. Jadi sekarang saya rasa lebih baik saya buat ulang kaji dengan semua orang, semua 38 bab yang terdapat dalam buku ini. Tapi walaupun perkataannya ulang kaji, soalannya langsung tidak sama. Soalan yang terdapat di papan putih dan di dalam buku ini tidak sama, langsung tidak sama. Dan saya fikir, saya berpendapat ulang kaji penting untuk kita sendiri memperkukuh penguasaan kita. Dan nombor 2, untuk buat persediaan yang selengkapnya. Kerana saya dalam perancangan, proses perancangan menerbitkan buku kedua, Dr. Lee's Method Level 2. Jadi ke-38 bab ini amat penting sebab ia akan ikut ke setiap tahap yang kita sampai. Jadi dalam tahap 2 level 2, 38 bab yang terdapat dalam buku ini akan kita tengok dalam level 2 juga. Hanya soalannya berlainan, topiknya sama juga. Dan masa itu saya tambah lagi beberapa topik. Saya dalam proses perancangan. Sebab itu ulang kaji ini amat penting. Program ini amat penting. Baiklah, kita di latihan yang terakhir untuk reflexive pronouns. Reflexive pronouns tugasnya ialah memberitahu orang lain bahawa sesuatu kerja itu dibuat oleh diri kita sendiri. Kita tidak dibantu oleh sesiapa. Dan kita buat untuk sendiri sahaja. Kita tidak buat untuk sesiapa juga. Dan kita sendiri buat, tiada orang yang membantu juga. Itu dipanggil reflexive pronouns. Dan reflexive pronouns ada 8 perkataan. Saya sendiri, myself. Kamu satu orang sendiri, yourself. Kamu semua sendiri, yourselves. Kami atau kita semua sendiri, ourselves. Mereka sendiri, themselves. Dia seorang sendiri, lelaki, himself. Dia seorang sendiri, perempuan, herself. Dan binatang seekor sendiri, itself. Jadi kesemuanya 8 perkataan. Jadi tengoklah sini. Saya telah keluarkan 15 soalan untuk kamu mencuba di rumah. Dan sekarang masa sudah sampai untuk kita membuat pembetulan dan kita bincang bersama-sama. Kamu boleh tengok saya sudah garis dengan pen merah. Yang saya gariskan itu pen merah. Dari sana kita boleh dapat jawabannya. Mina clean the room herself. Mina seorang perempuan, jadi herself. Maksudnya dia sendiri yang membuat, tiada orang membantunya. Rosie and I went to Ipoh ourselves. Rosie and I maksudnya kami, Rosie dan saya, kami. Kami maksudnya kami sendiri, ourselves. Tiada orang yang menghantar kami, kami sendiri pergi menaiki bas kah, train kah. I wrote this essay myself. Saya sendiri yang menulis karangan ini. Tiada orang yang membantu. Iron the uniform yourself. Aziz satu orang, jadi kamu sendirilah yang menyetrika. The scouts cook the rice themselves. The scouts, banyak ada S di sini. Para pengakap, jadi themselves, mereka sendiri. Seperti saya cakap, saya sebut themselves. Them. Tapi seperti saya pernah beritahu, ada orang yang menyebut them. Jadi mungkin themselves. Mungkin mereka akan sebut themselves. Saya sebut themselves. Mana
did the homework himself. Mana yang lelaki maksudnya he. Kalau he himself. Children, wipe the table yourselves. Children maksudnya banyak kanak-kanak. Jadi kamu sendirilah yang mengelap meja. Jadi yourselves. The monkey played by itself. Monkey seekor sahaja. It, jadi itself. Ia sendiri bermain-main. My father washed the car himself. My father maksudnya he. Kalau he himself, dia sendiri yang buat. Tiada orang membantunya. The students did the project themselves. Banyak student, saya buat 2 garisan. Banyak pelajar maksudnya they. Kalau they themselves, mereka sendiri. Tiada orang yang membantu mereka. Miss Tan check the work herself. Miss Tan maksudnya she. Kalau she di sini herself, dia sendiri yang membuat. The rabbit ate the carrot itself. The rabbit maksudnya it. Kalau it di belakangnya itself. Boil the water yourself, Kim Teng. Saya bercakap dengan Kim Teng, satu orang. Jadi yourself lah, kamu sendiri yang membuat. I wash the dishes myself. Saya sendiri yang mencuci pinggan mangkok. Tiada orang yang membantu saya. My sister and I went to KL by ourselves. My sister and I. Kakak kah, adik kah, dengan saya maksudnya kami. Kalau kami sendiri ourselves. Tiada orang yang menghantar kami sendiri yang pergi. Oke? Dengan ini kita sudah habis bab ini. Reflexive pronouns. Sekarang kita ke bab yang baru. Relative pronouns. Relative pronouns, jikalau kamu ada buku ini, relative pronouns terdapat di bab ke-13. Sekarang kita ke bab ke-13, maka kita ada 25 bab lagi, sebab 38 bab. Relative pronouns ialah who, which, whose, whom, dan lain-lain. Who maksudnya yang, orang. Orang yang membuat sesuatu. Yang itu ialah who. Kalau which, yang juga, tetapi digunakan untuk benda dan binatang. Whose. Whose bukan yang punya. Jadi whose itu maksudnya kepunyaan. Dan whom itu yang juga untuk menyebut orang. Oke, jikalau kamu ada buku ini, relative pronouns, kamu bukalah dan sendiri tengok peraturannya. Peraturan bagaimana menggunakan relative pronouns. Who, which, whose, whom. Dalam ulang kaji, saya tidak dapat menulis sebab saya sudah buat kerja ini. Waktu saya mengajar buku ini, saya membuat naik video, saya memang ada tulis peraturan dan penggunaan. Sekarang kamu boleh rujuk balik. Tengok video-video saya yang lepas. Pergi ke bab ini. Relative pronouns dan fahamilah peraturan-peraturannya. Dan selepas itu, kamu tengok ini, kamu akan merasa tidak susah. Oke? Jikalau ada buku, tengoklah buku saya. Buku kamu yang kamu sudah beli jadi buku kamu lah. Pergilah ke bab ke-13 dan tengok. Saya ada tulis penggunaan relative pronouns dan saya telah memberi contoh relative pronouns ini. Relative pronouns agak luas. Jadi saya pun tidak tahulah berapa video saya akan perlukan untuk menghabiskan bab ini, tetapi tidak apa, sebab kita dalam proses, kita dalam program ulang kaji, jadi tidak kira lah, kita bukan mengejar masa, kita buat saja. Oke? Soalan ini lain daripada soalan di buku, jadi kamu ada peluang kedua untuk membuatlah. Mungkin 2 minggu yang lalu saya telah memberitahu kamu saya akan buka kelas online. Oke? Kelas saya buka 3 kelas. Dan ketiga kelas itu pun sudah berlangsung selama 2 kali. Yang kelas bina ayat dan kelas speaking, esok hari Rabu kita akan masuk ke kelas kedua. Kesemuanya ada 12 kelas.
12 sesi. Jadi sudah 2 akan habis. Untuk menulis karangan, kelas menulis karangan sudah berlangsung 2 kelas. Ahad yang akan datang ini masuklah kelas ketiga. Jadi saya juga dalam proses, saya ada rancangan untuk membuka lagi 2 kelas baru. Tetapi bila saya akan buka kelas itu, saya sekarang belum tentukan lagi. Sebab masa ini jadual saya amat ketat. Jadi kalau saya ada buka, saya akan beritahu kamu. Saya akan buka 2 kelas. Satu itu speaking, kelas speaking baru. Dan lagi satu kelas dipanggil English Package. Kelas package maksudnya saya campur perbendaharaan kata atau kosakata, pemahaman dan grammar dalam satu. Okey? Dan speaking biasalah. Belajar bercakap English. Jadi saya akan umumkan juga dalam YouTube channel saya pada masa-masa akan datang. Buat masa ini saya tidak dapat tentukan. Dan saya juga dalam proses perancangan mengeluarkan buku kedua, menerbitkan buku kedua level 2. Sama juga, saat sekarang hanya merancang. Apabila saya bermula, saya akan umumkan dalam YouTube channel saya juga. Masa itu jikalau kamu ingin menempa, beritahu saya. Buat masa ini, kami masih ada stok level 1. Jikalau kamu ingin membeli, sila WhatsApp kepada saya. 019 7878 299. Dan saya akan atur supaya buku dihantar ke rumah kamu. Okey? Sila beri saya like, share dan subscribe. Dan sehingga kita berjumpa di video yang akan datang. Selamat tinggal.